yabo namhlanje le ntwana ebuya nenhliziyo sika le nyama yazi ndilambe kanjani unyanisile juice singasisiphathele inyama ejuice ehamba nomhluzi ndifuna uphunga ndithi mpu sefikile buda le nyama ndiva ngevumba ningabisa wara mahotman sefikile inyama shana bekapi train sikipis ndima mdala izopiswa ndim le nyama unsikele bese nenqatha bamba ngapha nawe bamba ngapha ibise ngaka encinci kangaka uyasithatha takum ayikhona usenza abantwana bamba ngapha mna ndibambe ngapha noba igusha yakho kwenu angekutya inyama engaka as far as I'm concerned imo no G12 makwedini as far as I'm concerned imali siyikhuphe sonke tyhini Wow, yimani madoda akliwa ngokutya madoda let me ndilungise fast le nqwaba yeyiphipise ngathi inkulu iyaxabanisa fast le nqwaba yeyiphipise ngathi inkulu iyaxabanisa let me ndilungise fast le nqwaba yeyiphipise ngathi inkulu iyaxabanisa